Buprangjwkno romphremani majrao Rajiv Kormokar mungwi khoroksa borokni sakao khorok 16 borokni saki naharwi US 363 IPC kerongo bisik 3ni jail tei POCSO Act kerongo 10,000 jorimana tei bisi 12ni jail tei default o tal 3ni jail saklaikha Gomoti District tei Session Court. Tangsalo o koktwma saklaikha kerong kwrwng Poltu Das. Koktwma saimankha laithanai 2021 bisini 3rd June salmario Omorpur Photik Sagor Par amchaini Rajiv Kormokar mungwi khoroksa borok bihikno buini nogo beraina rohorwi buprangjwkno Chennai hasteo kharwi twlangmani. Aboni yagulo buprangjwkno kaisa bara nogo tonwi waire wai romphremani Rajiv Kormokar mungwi o borok. Abo bai yang bwkrani nokni borokrok Kakrabon thanao Rajiv Kormokarni mungwi FIR khlaimani. Paithago buprangjwkno hasteo tubui phaikhe airport ni simino Rajiv Kormokarno romwi tubumani police rok. Aboni yagulo investigation khlaijakmani yagulo Rajiv Kormokarno dorbar nogo tisajakmani. Paithago khorok 16 borokni saki naharwi US 363 IPC kerongo bisik 3ni jail tei POCSO Act kerongo 10,000 jorimana tei bisi 12ni jail tei default o tal 3ni jail saklaikha Gomoti District tei Session Court. Tangsalo o koktwma saklaikha kerong kwrwng Poltu Das. Udaipur মাননীয় স্পেশাল জাজ কোর্টে যে গুরুত্বপূর্ণ মামলাটি রায় হয়েছে, এই মামলার নাম্বার ছিল কাকরাবন PS case number 38 of 2021। এই মামলায় অভিযুক্ত হচ্ছে রাজীব কর্মকার। ও অমরপুর ফটিক সাগরের পাড়ে ওর বাড়ি। ও বিবাহ করেছিল আমাদের কাকরাবন থানার অন্তর্গত গঙ্গাছড়া গ্রামে। এই মামলার যে ভিকটিম, ও হচ্ছে আসামির ভগ্নিপতি। তো এই ভিকটিমের সঙ্গে রাজীব কর্মকারের যে ইনসিডেন্টটা হয়েছিল, সেটা হচ্ছে যে ভিকটিমের বড় বোন এই রাজীব কর্মকারের সঙ্গে বিবাহ হয়েছিল আরও 4-5 বছর পূর্বে। এই ইনসিডেন্ট থেকে বিবাহের পরে বড় বোনের উপরে নির্যাতন করত এবং এটাকে ব্ল্যাকমেইল করে ছোট বোনকে সে বিভিন্ন ইলিগ্যাল প্রস্তাব দিয়ে যেত এবং ওই প্রস্তাবে যদি রাজি না হতো, তখন ওই বড় বোনের উপর আরও অশান্তি হবে। এই সুযোগে ছোট বোনের উপরে সে বিভিন্ন কুপ্রস্তাব দিয়ে যেত। এভাবে সে প্ল্যানিং ওয়াইজ গত 3/6/2021-এ সে তার বড় বোনকে, ভিকটিমের বড় বোনকে আসামি তার নিজের আত্মীয় বাড়িতে আগরতলাতে পাঠিয়ে ছোট বোনকে পরের দিন 3/6/2021-এ যখন মাস্টারবাড়িতে সে যাচ্ছিল, তখন একটা মারুতি গাড়িতে করে সে আগরতলা নিয়ে গিয়েছিল। পরবর্তী সময়ে সেখান থেকে এয়ারপোর্ট হয়ে চেন্নাইতে সে নিয়ে গিয়েছিল। চেন্নাইতে একটা ভাড়া বাড়িতে তারা থেকেছিল এবং সেই জায়গাতে স্বামী স্ত্রী হিসাবে তারা ওই জায়গাতে থেকেছিল এবং বাড়ির মালিককে তার স্ত্রী হিসাবে পরিচয় দিয়ে সে সেখানে থেকেছিল। Aswk salni yagulo saja saklaijakmani bai belaino khatungjaklaikha Rajiv Kormokarni bwkrasongni nokni joto borokrok. Udaipurni simi Rajivni kokthum, Chini Khorang.